Pegados, papi. Estamos pegados otra vez, mi gente. Bonito. Bonito ejemplar, mi gente. Bonito ejemplar. Vamos a bregar con él rápido. Gente, otro más. El ruso la R, mi gente. Dale like, suscríbete y comenta. Vamos a liberarlo rápido. Mira, esto es lo mejor del video, mira. Esto es lo mejor, mira. A que esa especie podamos seguir pescándola, nuestros hijos, nuestros sobrinos, mira, ahí se va. Ruso la R. Dale like, suscríbete y comenta. Estamos bien activos.